türa selle peabki võtma ju. Näe. No vaatab, see siis ta kattusel on ja. Mida vaatki? Mis te ütle, et mul on kurjad üks vend siin auto peal veel? Vend on laval, vandest. Ma näe, ta laseb maha tegelikult suks. DJ. No DJ-d ma olen tulla vaja, Remi ma pisid. Pürra, see auto näeb väga rets välja. Ma nagu saad seda bussi endale või osta ka ja tätsada või? Taab või? Jee. Oota, mõtlen kui väinna, välja tõmaks. Kurjad, me keed üks musa ka peksta reisk. Saadki praegu. Ma kuulen, et sul raadio käib praegu. Noh, oota, siis ma pean endal ka valjamaks paama selle. Ma olen vendu uutis raadio praegu. Jälle muutis. Ah, vend istub taga, muudab raadiot, jah? Ei. Ei, kõrredi krisk on mul siin taga istub. Ma hui näen ka, kui ma vasakult vaatan, kõrri mingi kõllid passivad näkku lihtsalt. Ma ei näinki neid kõljalus. Tere vasakpoolne küll ja kõlle täis. Vaata üleval, see kõrredi luug ära seda. Vaata, Kris, hüppa välja. Vaata, kas sa siia kõrredi DJ teki taha saad hüppata. Ja seal püsti seista nagu. Voho! Mida vittu? See on lege. Ja vend seisabki seal peal. Noh, lambist pulgis. What the fuck, üli ja heli on. Vend laulab crack ait, noh. Arad oma tümmi töölused, saaks jumala lege. Siin nagu ei olegi väga mingi klubi raadiot. Katsus DJ puldi ära. Ei, see on täitsa olemas seal. Ei, ma ei näe. Kuidas see vend ikka veel? Jaa, sa teed! Kus see luuger on? Su pildis jäle seda või? Ei. Aa, üks kõll on, see juba nahku jõi. Aa, nii. Üks suur kõll on jah nahku jõinud. See on siin all. Oi, persa, me mahu siit alt läbi jõu. Või mahu enne? Mahu mind. Noh, nüüd me mahume, nüüd mul kukkus see kolju maha. Sa võtta kaasa, kuule te. Lohista kaasa see. Noh, nüüd mul ongi reaalne DJ siin olemas. Noh, nüüd ma vähemalt mahun siit alt läbi. Oi bla. Kõrg kõlarid läksid läbi silla, aga sellest me räägi. Ma olen timest, et me saame sellised missioone kurjati... Opa, ma kuulsin ka natuke väljas seda kõlarid. Ma ei tea timest, et me private sessionis saame teha seda, invite onlys. Meil mingi kaatus poole tasist ära. Ei, ma panen siin täiega pidu juba raisk. Rõmi on jumal täis. Mida vittu? Kuksin kokku ju. Jõid putse ennast lihtsalt mu klubis. Jaa! Mikki oli katsin või? Ei, ma olen klubis sees siin, pahe mulle juba. Ma mingi läksin mingi alkoholetti ja jõin jumala putse ennast ühest shotist. Ja ma olen klubis väljas. Prügikastide juures ju. Ma tõen välja, ma lähen vaatama, mis siin toimub väljas. Ära küll, Remina. Miks sa turvame, et mu välja viskisid? Tule vaata.
Tõmba see 350 shot sisse, vaata mis ta teeb suga. Suht jää jook. Suht jää. No, ma lõpetasin kuskil kurdi prügiga hästi juures. Hoia teed all, siis sa lööb selle kurdi tantsimise sellele lahti. Ta päeb. Vaata, jälgi mind lihtsalt. Vaata. Vend kui kokku või mul. Näge ta. Siis. Ma lõpetasin parklas sulle. Täävit. Vodka shot, Mount Whiskey, Richard Whiskey või Macbeth Whiskey. See on kõige kallim. Mul on kõik free. See on tähtsam. Hoia teed ja siis sa pead klikkama. Hoia teed ja siis pead klikkama seda kuradi piidi järgi vaata, hiirt lihtsalt. Tule Remi, sa saad üleval ise shotte teha. Au! Kuuled või? Noh. Sa saad üleval enda kuradi selle juures teha ise shotte. Lol. Ah, ma võtsin jää selle viimase, noh. Lõpetame ka tänaval siis äkki eest. See you soon. Oh, mis tähega need dance movesed? Hoia teed all, kuni sa võtab selle tantsimise kätte lihtsalt seal. Oh. Ja siis saab. Kus ma nüüd ärkan? Jään jumala puits ennast kuugi märksin, kui sul pürgikasti juurest. Tead, kus mina ärkasin või? Pelikust. Ei, kuradi ketta heite, kuradi väljakul lambist. What? Ma olen lihtsalt teisel pool linna. Kuidas te nii mällu saite juu ennast? Au, Remi! Lihtsalt baaris, kuradi, võtad shoti. Remi! See lühe kõige kangema. 150 tonnist jooki tahad ostada. Vabalt. Tõmme kerge vodka shoti, vaata. Perses sa oled. Üleval. Üleval, kus? Ma olen kuradi selle... Üleval kuradi DJ puldi juures. Ailis, Chris paneb siin täiega tantsu, ma arvas, et türa, kes see on siin? Lihtsalt vend on kusagil kõlari kõrval täiega lihtsalt paneb. Näe vaad. Jah. Kõrg tõnne. Order a drink. 150 kilo... Ja läheb! Oi! Ja läheb! Kus kohast? Türa! Aba! Aaaa! Aba! Ei vittu, Remi! Mida? Tõra vendust, et sa 50 tonniga joogi endale ju. Ah! Ma pean kuredi enterit täppima. Ma arvan, et sa kahetsid, et sa tegid seda raudselt. Mis sa teed? Teine vend jääb peos silmana. Ma teen suuga lahti, oota. Oota! Ja läheb põhjani ära kohe raisk. Nii väga hea. Andis ära väh? Ja sain 1000 RP-d juurde. Või putsi, mul pea käib ringi. Ma kohe kukkun ka vest. 150 tonni. Mis sa 150 tonnist putsi juba ennast? Ma võtan 350 dolla ette, kui arvan, et ma olen juba nokk. Järgmine vana või? Ta te teed? Tegel ka, Kris. Kura meeter ütles, mul auto üks raha tõne. Siis meil tutab 150 tonni ja shampust lihtsalt. Mennä kui mii... Oota teile suula. Oota teile suula. Hea meen.
Oi, põla mu peaga püli ringi nüüd, perse. Ma võtan käsi midagi head. Too many players. No nüüd ma võtan. See vaene mees vaata. See shampust endis burri. Lambi. Oh! Opa, teist tantsu peab ka risk. Kiirega ülesse kirida siis, kui räädi vahetab. Ma olen magan kuskil leti taga natuke. Kukse putsi siia nüüd. See on content. Ma ei taha teada, kus märkan. Üra, mis tantsu stiilid siin ikka kõnna. Aaaaah! Aaaaah! Nii. Kas ma olen või? Mängu kõige kõrgemas tipus. Ilma riieteta! Kalus püksid südametega jalas. Vittu! Krist, tava ei lähme järgi talle. Raha on ka maha joodus. Ole mureta, me tuleme järgi sulle. Kuradi firma lennukiga. Peetu. Vend vaata kugi tänava peal. Teie ära lennuk on saabunud. Oot. Ma reaalselt maandusin endal lennukiga lihtsalt keset auto tänavat. Sa saad seal taga ka nüüd juua, jah? Mul on seal sigaret, mul on seal shampust, mul on kõike head, mida hing ihaldab. No ma joon veel edasi. Avalt veel natuke. Ma tõmban pitsi sisse, oot. Võibolla me peame väikse pitstoppi tegema, kuna üks mootor juba mul ei tööta, kui sa näed. Ei, ma ei näe, ma joon rahulikult, ma pea valutan. Teine mootor turtsub natuke juba. Ma ütlen sulle, et mul pole langevõrgas. Et ma ainuke asja, mis on sul lennukist kaasa võtan, ma arvan, et on kõrredi see pudel. Ma saaksin veel ühe 150 see laksu teha, aga... Jälle väht. See tahab natuke nõrgemaid teha. Üritan ühele kindlale tänavale jõuda, siis sealt ma pean põhimõtteliselt otsa hakkama panema. Ma olen täpselt... Sa ei kuulnud midagi. Mootor üldse lükkanud korraks kinni ennast. Ei, ma jõuan rajalikult sees praegi. Ma ei tea, mis plahvatus see just oli. Ütleme nii, et meil tõeb väga, väga ohtlik selline kodutee. Ma ei tunne midagi, ma joon rahulikult praegu, siin taga naudin praegu. Ütleme nii, et praise for impact, kuna it's gonna be rough. Vii vittu. Nagu veter on perse. Huuu!
Let the party begin jälle. Let's go! Kodus. Ma pargin end... Noh, õigeks ajaks jõudsime kohale. Täpselt kuradi mootor ütles üles. Et klubilised on ka üks ütis telefoni välja eest. Teeb pilti sellest, mis on alle seine. No, Remi teebki endale uue videokorrad ja kus me baaris joome, siis saame üksest tagasi. Klubi omanike kõrati best pailete juuna. Pain selle silla alt niimoodi, et ise ka ei usu raisk. Aata, kas ma siin saan mingi tarvit ka maksta või? Entry cost. Opa. Dress code. Tekno. Aa, sa saab panna, et entry maksab või? $100 raisk. Sa saab, kui tõelda, sa saad selle raha kõik endale või? Võimalik. Ma pean selle 150 kilo ju tagasi teen ju perse. No ma tee, ostan sul jottu praegu oota. Ma ei tea, kas ma need rahad saan endale ainult. End võtabki. Palju kus teil on, aga ma olen, ma olen magan natukene. Teil siin selja taga lihtsalt. Mul on poodi lihtsalt siin selja taga. Läheb veel uus ju. Tule, tule siia, kus ma olen, kuradi täpselt. Kuule, ma valan jumala mööda, ma jumala segi praegu, pilt mingi virve. Tulen, näen ennast voodis püsti. Vaata. Noh. Läheb veel üks. Ära, vend uttis ära ju. Vend uttis pudeli käest ära kallas endale hoopis. Ma panen siit selle viskit. Oot. Voodin siit paremale, vaata. Vend ei suuda voodisse minna ju. Jumala täis. Okei, time to do some work. Mida ma siin teha saan? Mul on popularity on põhjas vist, aga wall safe on null. Ai, ma pean public sessiooni minna, mis ma saan neid klubi emissiooni asju tegema hakata vist. Oh. Macbeth ei saa juba. Macbeth või? Macbeth. Ma saan kuradi DJ live vaadata enda kuradi arvutist lihtsalt. Ma olen jumala segi omadega. Ah, sa vaatad seal. Nightclub management app, mida me siin muuta saame. Okay, welcome to club management for the internet banking age. In my day, you did this with a roll rate... 5 miljonit teend, ma näitan mulle või? 5-3. Enda teda. Broken, washed up before anyone's even walked through the door. Thank you, Dada, for taking the joy out of life. Then this is the warehouse. The fuck? Come on, täis või ei ole või? Kuidas asjad klubi jääle, see näitab 5-3 miljonit teenindud. Ah, ma saan upgradeida ka veel security stuffi. Equipmenti. Additional products on this page too. This is the upgrades page. Roman jumala segi omadega, Remi. David. Kuidas sa tulek ka välja lütled tästa või? Lol. Ma saan enda klubi promootida ka veel siin. Ta või lükka kustu. Ei, ma ei saa, sina saad, et näe siin seina juures omad siin tuli. You guessed it, promote club. The staff, the DJs, me, we'll all be doing everything we can. Privacy glass. But to get the buzz, increase the popularity, and bring in cash, we'll need to promote it. Vaata alla! ...job and you'll see what I'm talking about. Miks on kõik kustu panna, ei saa või? Dim the lights. Oh. Kõik ma olen teed oma tegelikult. Ma sinuga ma rääkida ei saa vist. Ja see vend ikka kam... Oi, bla... Mida te teete? Mõlemad on korralikult kännu ämblikud lihtsalt. Oi, midagi sa aru vend. Ma tulen ka. Panen võidu. Oota, ma panen võtan uue joogi. Voh! Aaaa! Niimoodi! Ja läheb. Läheb. Nii, ütle nüüd, kuidas sa kõik teis vaad. Mul jahkis.
Läheb uus. Läheb veel, oota. Ma olen sellega tühjaks, ma üritan ikka, ma saan... Oi. Voh! Kuidas hindad? What the fuck? Ma arvan, et see on minu positsioon. Muu pillis üks on tühi. Ja on küll, mul ka. Vaata muu vende. Midagi peate, ma lähen võtan kangemat jookin talle. Teeme pare kangemat, lähme publikusse, siis lähme kuradi täis peaga lihtsalt mingi missioone tegema. Klubi promootima.